Caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Keimah ka min cu Pengpeng si. Tuzaan zaan caan zongah New Year thawngṭha ngai kho dingin caan a kan serpiak ṭhantu Bawipa min thiang thangṭhat si ko seh. Kan caan hmannak ding caah Bible cacang ka van i thimmi cu Kuatkhatnak Timote ngan pali a hme pasarih Pathian kong a si lomi tuanbia menmen khat cu hrial hna. Kha hna cu nutar ca lawng ah an i tlak. Pathian he aa tlakmi nunnak kha ngeih i zuam zungzal. Cathiang kan rianmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu zong ah hin ka u le ka nau hna ka hmun ah nan van click i online in thawngṭha ngaih kho dingin nan van ummi zong hi minung kong lawnglawng theih duh si loin amah Pathian kong hrimhrim theih dingah nan van rat timi hi ka van i fian caah nan sin zongah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Bawipa nih a duhmi zong a si ko tiah ka ruah. Kan thinlung kutka rak ong hna sehlaw Bawipa a biathiang le a hlathiang ngai dingin kan sawm hna. Nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thaizing kong kei thei ka herh lo lungre theipi ding zong ka ngei lo a caan hmaan tein nang rian na ṭuan ka hnga. Na khuakhan ning thei ka herh lo ka ca a ṭha bik kan si zungzal ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law. Cucaah ka nun kan pek na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in na hmun. Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh in zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Vawlei chawhlawn ah ka puai lo zungzal nunnak ca san an tlai lo ka herhmi pakhat Bawipa nangmah ngei law vawlei dawtnak ka tleichan lo caan tlawmpal ah ziamenmi an si na biakam lawng a fek i zum awk ka tlak cucaah ka nun kan pek na kut chung lawng kei caah himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in na hmu vawlei nih chuahpi mi Nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh in zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Damnak kan hal, inkhawhnak na ka pek, ṭhawnnak kan hal, ralṭhatnak na ka pek, lawmhnak kan hal, hnangamnak na ka pek. Ka ningzahnak nang he neitertu an si, ka chanbaunak na sunparnak langhtertu ka thlarau min na fimter ca zei thil paoh tlung seh lawmhnak nun ka ngei. Lawmhnak nun ka ngei. Cucaah kan nun kan pek na kut chung lawng kei ca himnak Bawipa na dawtnak lawng zungzal in a hmu Vawlei nih chuahpimi nuam le lawmhnak zei ngei hlah hmanh in zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa kan ngei cun kan nun tlam a tling. Zeizong vial nakin kan nun nih herhmi Bawipa. Bawipa kan ngei cun kan nun tlam an tling. Tutan ah Pathian bia online i hrawmnak caan ṭha a kan hrawmh ṭhantu kan Pathian si. Hmasabik ah caan ṭha a kan pe i a bia online chimnak caan ṭha a kan serpiaktu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. I atu ling hi COVID le vawleicung rai a tlunnak hi kum khat dengmang si cang i hi kum khat chung dengmang ah hin Khrihfabu tampi biakinn ah hohmanh kal kho ti loin le thawngṭha i hrawm kho ti loin kan um kan ti lio caan ah Pathian nih a mi hman hna hmangin online tete in Pathian mi hrawmnak khua rak khangtu chungkhar rianṭuannak tete na hnung um tikah kan lung ai lawm tuk i khuatelei kan kal khual kan tlawn hnih khatnak ah kan mui a kan hmu bal lomi tete zong nih thawngṭha online an rak thlahmi khan rak hmu an rak ngeih hna i na thawngṭha chimnak in Pathian dawtnak ka thei ka fiang thazaang tampi ka la a timi tete kan hmuh hna tikah hin cu nih cun kan tha he a nuamter ngai i tutan i Pathian bia kan i hrawmh laimi zong nih hin thazaang tampi a kan pek ṭheo lai ti ruahchannak ka ngei i tuzan ah na caan lakar te Pathian bia ngainak in caan rak hmang hram ve ti hi tuzan ah sawm kan duhmi hna a si. Tutan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna Baibal cacang cu Jeremiah dal 30 le dal nganak chungin a si. Hi Jeremiah dal 30 le dal nganak na zoh si ahcun Hote innchungkhar dah kan hmuh tiah cun Rekha, Rekhabite te innchungkhar, Rekhabite miphun, Rekha ci le ruang te le fa nun kan hmuh i cu Rekha tefa innchungkhar hna cu miphun fate ṭia lo te background a ngei lomi tuanbia ngei theng lomi miphun fate khin si. Sinain hringsortu an pu an pa biachahnak kha chan tampi chung an i nunpi i zuding lo tein an um kha Pathian nih a hmuh i a lungai lawm tuk i thluachuah tam tuk a pek hna. Cu thluachuah a pekmi hna cu hi Rekha te innchungkhar hi ka hmaika dir dingah zeitik hmanh ah an bau lai lo tiah ti a sullam cu Pathian rian ṭuantu dingah a rian thiang chungah ka hmaika dir ding chambau loin tefa thluachuah ka pek hna lai i hi Rekha te miphun chung hin chambau lo tein ka hmaika an dir peng lai Bawipa rian an ṭuan peng lai tiah bia a kamh hna i cucu tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. A tlang tar phun i ka chim a si siah cun the blessing of not drinking tiah ka ti lai i zu din lo te i um wine din lo te i um hi thluachuah a sinak kong hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Laimi ca cun ṭhat tuk dawh a lo i Laimi tluk i zu a duhmi hi vawleicung ah an tlawm ko rua te ka ruah i a duh cu kan duh ko hmanh ah hin Laimi tluk i zu a rimi, Laimi tluk i zu ruangah thi a tammi, Laimi tluk i zu ai hruhpimi, innchungkhar kha rawk dihlak i zu a dingmi hi vawleicung ah hin kan tlawm ko lai tiah ka ruah i vawleicung ah zu dingmi tampi an um ko nain Laimi tluk i zu ai ritpimi, Laimi tluk i zudin ruangah ai vel ai simi miphun hi vawleicung ah an tlawm ko rua te ka ruah i Laimi cu mi tlawmte miphun fate kan si nain zu a duh bakmi, zu in a thimi a tam bakmi, zu ruangah ai vel i a so a pawi porhlawtnak he caan a hmangmi miphun fate kan si. Tuzan i zudin lonak thluachuah ti Pathian bia kan chim lai tik zongah hin kan caah santlaihnak zong a um kho men ti hi tuzan ah biahmaisa vun chim ka duhmi a si. Jeremiah cu kan hngalh bantukin Pathian nih Israel mi hna nunlam thluan i Pathian hnu an chittaknak le Baal Baal Pathian lei an i mer tik fate. te i Bawipa nih thawngṭha chimtu ah le an nun remhtu ding a hmanmi prophet a si. Pathian bia chim fate hi annih cu nun kekkuai bak in a chimmi a si caah a ṭap zungzal i Pathian bia chim fate hi a ṭah lengmang caah a min ah hin ṭahthu prophet tiah min an sak i weeping prophet ṭahthu prophet tiin min an phuahmi a si. Jeremiah thawngṭha chimnak in thazaang ka lak tukmi cu thawngṭha chim ah hin ṭah cu a biapi bik cu si hrimhrim lo nain mitthli hi thawngṭha chimnak ah a rak biapi ve hrimhrim. A mitthli ka uar khi si loin mitthli cu thinlung i tette a si caah siaherhnak bak he Pathian bia kan chim i kan mitthli a tlakmi hi a Bawipa nih a mi hman hna nun i a rak can tikah thluachuah a rak pek tawnmi nun tampi lak i pakhat a si ti tu cu a lawk a ṭha bak lomi a si. Cucaah Jeremiah nih Israel mi hna cawnpiaknak tampi a ngeihnak hna hin saram zong a hman, changreu zong a hman, thil a phunphun a hman i atutan ah Jehovah Pathian nih Israel mi vialte hna nawlngeih nun an ngeih khawh nakhnga ding ca le thluachuah an co khawh nakhnga ding ca i cawnpiaktu ding i a hlermi innchungkhar kha cu Rekha te innchungkhar kha an si. Pathian nih hin minung tuanbia minung cawnpiak a duh tikah hin saram a lak caan a um. A caan ahcun pumpak minung a lak caan a um. A caan ahcun chungkhar a lak caan a um. A caan ahcun khua a lak caan a um. A caan ahcun miphun a lak caan a um. Tahchunhnak ka vun lak a si siah cun Noah te innchungkhar khar cu an pawngkam vialte sualnak an tuah i Pathian zei an rak rel lo lio caan ah Noah le innchungkhar khar cu Jehovah Pathian biaceihnak a ra lio cang tiah an ti i cu biaceihnak in an luat khawh nakhnga ding caah kum za le kum 20 chung bak lawng an sa i mi vialte ca zohchun awk tlak in cu buanchukcho i a thimi hna hnu in Noah tefa vialte thawng in vawlei ah mi kan vung karh ṭhan te tik zongah amah Jesuh zong nih Noah kha vun lak ṭhan i hmailei a cang hnga dingmi tuanbia hmuhsaktu dingah Pathian nih a rak cawi hrimmi hna innchungkhar khar a sinak kha Biakam Thar ah Jesuh nih a chim ṭhan zong kan hmu i Noah te innchungkhar khar hna hi vawleicung pumpuluk i biaceihnak a tlung laimi ralrinnak petu dingah le zumtu vialte nih i cawn ding awkah Pathian nih cunglei ah a cawisan i i zohchunh awkah a tarlanghmi hna innchungkhar khar an si. A sunglawi taktak. Cun a khuan ka vun chim seh cun Sodom le Gomorrah khua hi sualnak na khat bakmi khua a si i Sodom le Gomorrah nih sualnak an tuahmi tampi lak i an sualnak cu nu le nu sualnak le pa le pa sualnak a si tikah cu nu le nu pa le pa sualnak an tuah ruangah van in Pathian nih katmei al run thlak ciammam i cutin an khua vialte kha vacam ai cang dih a kang dih. Cu vacam ai cang dih a kang dihmi Sodom le Gomorrah cu hmailei i kan ton te hnga dingmi, hmailei ah vawlei a cang te hnga dingmi ca i ralrinnak petu dingah Bawipa nih zohchunh awkah cungah hlermi khua Sodom le Gomorrah cawnpiaknak hi a si. Zohchunh awkah hi Sodom le Gomorrah khua i a cangmi thil bantuk hin hmailei ah Bawipa nih vawlei ah kan sual ruangah vawlei ah biaceihnak a tlunter te lai, vawlei hi mei in a hrawh lai ti cawnpiaknak caah Sodom le Gomorrah kha cungah a rak hler i khate khan an cungah biaceihnak a rak tlunternak a ruang a si. Cu Sodom le Gomorrah khua a rak kangh lio ah Lot te innchungkhar khar kha Sodom le Gomorrah cun an zuang i Bawipa nih bia pekmi hna cu nan khuasaknak hi i mer bak hlah u tiah bia cah hna nain Lot nupi nih cun a celh bak lo ai vun i her i sianlonak thinlung he ai vun i her ṭhan tikah a lungtak loin a chuak tinak langhternak a si lai cu. Lot nupi cu cite tung ah ai cang. Cu cite tung i ai cannak kong zong cu Biakam Thar ah char ṭhan lengmang a si. An char ṭhan lengmang. Pathian minung nih an char ṭhan lengmang. Lot cite tung ai canmi kha Bawipa nih zohchunh awk le i zohchunh awk caah a hlermi biaceihnak a si. Cu bantuk cun Pathian nih hin Israel miphun cawnpiak a duh tikah Pathian nih zohchunh awk tete thilnung saram a phun. phun eimi changreu a phunphun khan a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Jeremiah 35 na zoh si ahcun Rekha te innchungkhar khar hin Israel mi vialte hi Jehovah an Pathian nawl an ngaih khawh nakhnga ding caah cawnpiaktu ding in Rekha te innchungkhar khar hi cungah a cawi hna i zohchunh awkah a hlermi hna innchungkhar khar an si. Rekha te innchungkhar khar nih hi dal 30 le dal nganak hi a ningpi in an lak i anmah kong ai ṭialnak a si. Aw, kannih kong hna hi mi innchungkhar khar fate pakhat Bible cacang dal khat chung pumpuluk i i ṭial hi zeitluk in dah a sunlawi a sunglawi taktak. Cu an i telnak a ruang cu Pathian nih Rekha te innchungkhar fakpi in a cawi hna i Israel mi vialte cawnpiaktu i a hman hnanak a ruang cu an pu biacah an ngai tuk i zu pakhat hmanh an din lonak kha Bawipa a diriamh tuk caah hi hna innchungkhar khar tal hi Israel mi vialte zohchunh awk caah ka hler lai i cuticun hi hna innchungkhar khar an i zohnak tal hin ka nawl an ngai deuh hnga maw tiah thazaang peknak ding caah a hlermi hna innchungkhar khar an si. Pakhatnak ah zoh ka duhmi cu nang tah nitin na nunnak ah hin Pathian nih zeiti zawng in dah an hman ve? Innchungkhar khar, nan innchungkhar khar, nangmah pumpak nun hi Bawipa nih zumtu dang vialte le zumlotu dang vialte hna caah zohchunh awk tlak ah ser in na um ve maw? Zohchunh awk tlak na si ve maw? Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu be an example for other midang vialte caah zohchunh awk tlak bak si run i zuam tiah a ti i zohchunh awk tlak si dingah Rakha te innchungkhar khar kha a hler hna bantukin kannih zong zohchunh awk tlak kan innchungkhar khar member lakah zohchunh awk tlak. Cun kan Khrihfabu innchungkhar khar tampi lakah zohchunh awk tlak, kan sang le kan veng ah zohchunh awk tlak, kanmah le kan khuasak tintuknak ah zohchunh awk tlak, pumpak nun kan innchungkhar khar ah unau vialte lakah zohchunh awk tlak, Khrihfabu lakah zohchunh awk tlak innchungkhar khar si hi na saduhthah a si ve maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi a si. Job cu amah tein Pathian a ṭih i Pathian a upat i Pathian a ṭih ruangah sualnak a hrialmi a si. Sinain Pathian nih a zoh tikah a diriam tuk i a nun kha a lung a tlin tuk caah mi vialte zohchunh awk tlak ah a hler ciammam i Satan kha a hei thlah i Satan nih cun Job cu a den lengmang i a den lengmang ko zongah Pathian minung Job hi tesa a phoh lo i a nunnak a dongh tiang zumh awk tlak tein a um. Zeiruangah dah Job hi a ngan a fah tuk tiah cun Pathian nih zohchunh awk tlak si dingah a re a theimi vialte, a ngan a fakmi vialte ca i zohchunh awk tlak si dingah Pathian nih cungah a cawi i zohchunh awk tlak ah a tuahmi pa a si. Pathian minung hna thawngṭha chim vialte lak i a sau cemmi thawngṭha chim cu zohchunh awk tlak te i um hi sermon vialte lakah a saumi le chan sau cem a nguhmi a si. Biakam Hlun na zoh ṭhan rih siah cun tlangval a simi Joseph cu a no lio tein harnak a phunphun, tukforhnak a phunphun, a innchungkhar bak ah tong nain a unau vialte lakah zohchunh awk tlak bak in a um. Salram a vung kal tikah Egypt ram a vung kal tikah a bawi le nih sal tampi an ngeihmi lakah zohchunh awk tlak sal ṭha bik bak ah a cang ṭhan. An chuah i bawi a ṭuan tik zongah bawi vialte lakah zohchunh awk tlak bawi bik bak ah a cang. Joseph nun i ai dawh bakmi cu zei biachim thiam a si le si lo nakin a kalnak paohpaoh ah hin zohchunh awk tlak tein a um i Joseph hi kan pawng ah um sehlaw kanmah zong hi a nun in a kan thlen lai, a nun in a kan cawm hrimhrim ko lai tiah zumhnak ka ngei. Thawngṭha vialte lak i power a ngei cemmi, thawngṭha vialte lak i a sau cemmi sermon cu zeidah si tiah cun zohchunh awk tlak te nun hi nun a ciah cemmi nun thlennak ah very powerful a simi cu nun bak i zohchunh awk tlak bak i um hi si. Cucaah cun pei Paul nih a fapa Timote kha na biachim ah, na zumhnak ah, na thianhlimnak ah zohchunh awk tlak bak na si lai. Na kum a no zongah mi nih in nek hna la seh. Khoika na kal poah ah hin zohchunh awk tlak te na um lai tiah bia a thih lai ah a pa thlarau lei a pa Paul nih ro a rak vuihnak a si cu. Pathian minung hna annih bantukin phungchim kan thiam lo hmanh ah annih bantukin chawlava Pathian ram kauhnak caah petu kan si khawh lo hmanh ah annih bantukin hlasak thiam kan si lo hmanh ah kan pianthar hnu tal ah hin zohchunh awk tlak bak kan innchungkhar a si zuam selaw kan Khrihfabu innchungkhar tampi lakah zohchunh awk a tlak bakmi innchungkhar si i zuam selaw Bawipa nih kan nun ah sunparnak a co ve ko lai ti hi tuzan ah pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Rakha te innchungkhar cu Israel mi vialte cawnpiaktu dingah Pathian nih zohchunh awk tlakin a hmuhmi hna chungkhar an si caah cungah a hler hna i hneksaknak nganpi an cungah a tlunter hi a si ti hi nang tah zohchunh awk tlak i um ve hi na thlacamnak, na duhnak le na saduhthahnak a si ve tawn maw ti hi tuzan ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu cu rakha te innchungkhar kha cu an pa nih ro a rak vuih hna i cu an pa Jonadab nih Rekha fapa Jonadab nih bia rak bia ro a rak vuihmi hna cu kha ka fale nannih cu vawlei i khual nan tlawn tikah hin nan nupi le si hna seh nanmah zong si u nan fale zong siseh zei tik hmanh ah zu nan ding lai lo tiah a ti hna. Wine nan ding bak lai lo a ti hna. Wine cu nan hngalh bantukin Israel ram hoi hna cun an yinwe cian bantuk khi si. Pungman tin an dinmi khi si. Fak deuh in chiahmi, sau deuh in chiahmi cu mi a ritter in nihin kan zu he hin ai khat ko. Cu cu tluk i an nunnak bak i an hmanmi mitsur zu thawthaw kha an pu nih ro a vuihmi hna cu vawlei ah caan saupi nun nan duh si ahcun nannih cu mipem nan sinak le khuakip ramkip i nan vaih lainak ah rovuih kan duhmi hna cu zu nan run ding hrimhrim lai lo, wine nan ding hrimhrim lai lo tiah bia ca hna. Cun thlai nan thla in dum nan tuah in inn ṭha lo ṭha nan sa lai lo tiah a ti hna. An pu nih biaro a vuihmi hna hi a zate in na huap in na chim a si siah cun vawlei pumsa nuamhnak ah nan nun nan phum lai lo, vawlei ah nan nun nan bunh lai lo ti khi a sullam cu si. Vawlei in nan nun nan bunh a si siah cun chaw le va nan kawlnak ah nan chan a tawi lai. Nan hakkauhnak ah nan chan a tawi lai. Vawlei cu kan khualtlawnnak ram a si caah inn ṭha lo ṭha sak a phu lo. Vawlei cu kan khualtlawnnak ram a si caah dum ṭha le thlaici ṭha ṭha a hmunmi thil tiah nan ruahmi vawlei thil hi tlaihchan awk a tlak lo. Cun nun nuamhtertu a si ah nan ruahmi zu le mitsur zu hna hi diriamhnak ah vun hmang hrimhrim hlah u law nannih cu thlam te chungah khualtlawngmi nan si bantukin khualtlawnnak ram ah cun inn ṭha lo ṭha a hau lo i kan kaltak colh hnga dingmi inn le lo vawlei a si ko caah deu chung bak ah khua nan sak a si siah cun vawlei ah nan chan a sau lai tiah an pu nih ro a vuih hna i cu an pu biaro cu chan tampi chung a tefa nih khan an zulh i Rekha tefa paohpaoh hi zu an ding lo, lo zong an tuah lo, dum zong an tuah lo i inn ṭha lo ṭha zong ah an buai ve lo kha Jehovah Pathian nih a zoh hna i hi Rekha te innchungkhar khar hi an pu biacah nihin ni tiang an i nunpi i kei Jehovah Pathian nih ka miphun ah kai thimmi hna, ka mitmufang bantukin ka ruahmi hna, Israel mi hna, ka nupi bantukin ka zohmi hna, ka tlanh i ka kut ṭhawnnak in ka khamhmi hna fale nih hin ka bia hi zeihmanh ah an rel lo sakaw, Rekha te kong fianternak tal hin an nun an i thleng deuh hnga maw tiah ti Rekha te innchungkhar khar kha Rekha te innchungkhar kha nih an pu biacah an pu biarovuih an ngaih ning le Israel mi hna nih Jehovah biacah an ngaih lo ning kha Jehovah Pathian nih Jeremiah kha cuai na thlai lai tiah ti. Bawipa nih Jeremiah thawhmi cu va kal law Rekha te innchungkhar kha va kal law an zate khan va au hna law Jehovah temple chung i innkhan pakhat kha va pe hna law cabuai ṭha tein chiahpiak hna law cu cabuai cungah cun zu kha hrai khat tein le um khat te khan hunh hna law zu va dinter hna tiah Jehovah Pathian nih Jeremiah kha a thlah i Jeremiah Pathian minung pa cu va kal i Jeremiah nih hi bia theih lio ah hin a sullam a pemh ngam a pemh lo cu ka hngal lo i sinain Pathian prophet a si caah Bawipa ti ning paoh khan a tuah i Rekha te inn chungkhur kha a va kal. Jehovah Pathian nih nan zatein temple ah ra hna seh ti tiah va kawh hna. An zatein temple ah cun an ra. Temple inn khaan pakhat kha Jeremiah nih cun a timhtuah piak hna. Ṭhutden cabuai ṭha tein a chiah piak hna. Kan rem tein ṭhu a tiah ṭhut ter hna i cu an ṭhutnak hmai ah cun cabuai khan zu thaw thaw wine ṭhaṭha kha hrai khat tein um khat tein a hunh hna i Jehovah Pathian nih zu hi ding hna seh tiah an ti hna tiah Jehovah Minung Jeremiah nih cun Rekha te innchungkhar khar kha zudin awk a hunh hna i temple chungah cun an ṭhu i an hmaika wine thawthaw kha khat lakin Jeremiah nih a chiahpiak hna. Laimi siu selaw van ṭhat kan ti hnga i kan cheih ciammam hnga kan chuah lei ah cun temple innka le kan umnak innka hmanh kha a kheng lomi tampi kan um lai tiah ka zumh. Sinan rakha te innchungkhar kha nih Jeremiah an lehmi cu maw Pathian minung pa Jeremiah kan i innchungkhar khar cu zuding mi innchungkhar khar kan si lo na kan hunmi hi kan ding hrimhrim lai lo tiah an leh. Kanmah pa paw zong hi zu kan ding lo i kan nupi le zong hi zu an ding lo i kan fanu kan fapa le hna zong hi ahohmanh zu dingmi kan um lo. Zeicahdah zu kan din lo tiah cun kan pu a kan hringsortu Rekha i a fapa Jonadab nih hin ro a kan vuihmi cu khual nan tlawnnak vawlei cungah hin zu nan ding hrimhrim lai lo, inn ṭha lo ṭha nan buai lai lo, dum le hau ah nan buai lai lo tiah biaro a kan vuih i kannih Rekha te le fa vialte cu kan kalnak hmun kip ah hin zu zong kan ding lo i vawlei thil le ri zongah kan buai lo tiah Pathian minung pa Jeremiah cu an leh. Kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Hi Rekha te innchungkhar kha nih hin an pu bero vuihmi le an pu biachahmi kha chan vialte chung an i nunpi i an vaihnak ram paohpaoh ah hin wine le zu, zu, wine timi hi din phung lo hrimhrim ah an chiah. Dum ṭhaṭha le inn ṭhaṭha sak hi a phung lo bak an chiah i an pu biacah ning te cun chan vialte chung kha an i nunpi zu ding lo tein wine ding lo tein an um kha. Cu Jehovah temple chung i Jeremiah nih zu a hunh hna zongah cun an langhter i kannih cu zuding innchungkhar khar kan si lo, kan pu biachah ning tein khua a sami kan si tiah Jeremiah cu an leh. Pathian nih zeiruangah dah Rekha te innchungkhar khar cu temple chungah cun a luhter hna i zudin a fial hna tiah cun zudin kha Bawipa nih a duh caah si loin an pu biacah an ngeih ning kha tette piah a duh i an pu biarovuih kha zeidang vialte nakin zulh awk bik ah an chiahnak te kha a lak i maw Israel mi hna Rekha a fapa Jonadab nih cun a fale vialte kha zudin lo dingin ro a vuih hna i annih cu an chan vialte chung an pu biaro ning cun an kal i zupek zongah an duh bak lo dawkaw. Maw ka mi Israel mi vialte hna, nannih cu ka orhlei ṭhawnnak in kan tlanhmi hna, ka mit mufang bantukin kan zuahmi hna le kai chawrmi le kan humhimmi hna miphun nan si. Sihmanhsehlaw sal nan taannak in kan chuah hna i nan cin lomi le nan thlak lomi khua le ram ah khua kan sakter hna. Sihmanhsehlaw ka dawtnak pakhat hmanh nan thei lo i ka nawl zulh nan i tim lo i ka nawlbia le ka biakamnak le Tuah seh, tuah hna seh ti kan duhmi hna tu kha hnu nan chit i Baal pathian lei ah nan kal i thingkung hring tang kip ah khan ṭang dang pom sualnak nan tuah i pathian dang kha nan rian i Jehovah nan Pathian tu hi hnu ah nan chit maw nawl ngai lomi hna rekha te innchungkhar khar hi i zohchun u law Jehovah nan Pathian ka nawl hi ngai ve hen u tiah thazaang a pek hna. Pathian minung hna zumtu hi a taktak ahcun Pathian hi zumtu kan si ko bu zong hin Pathian hi kan rak tlaihchan hrimhrim lo. Pathian hi kan rak daw tak hrimhrim lo. Pathian hi a kan kilvengtu ah kan duh. Ti le rawl petu dingah kan duh. A kan khamhtu dingah kan duh nain nifate a ti ning i a dawtnak ruangah a nawl zulh hi cu kan diriamhnak a si hrimhrim lo. Kan zawt tikah damtertu si ding ahcun Pathian kan duh dih. Harnak kan ton tikah luattertu si ding ahcun kan duh dih. Ral kan ton tikah kan ral teipiaktu si ding ah Pathian cu kan duh dih nain a dawttu hi cu kan rak daw taktak lo. Nawlngeihnak hi dawtnak le upatnak in a luangmi an si tawn. Jehovah nih cun kei Jehovah ka bia le ka nawlpek Israel mi nih nan va ngaih lo ning le Rekha te innchungkhar kha miphun nih an pu hringsortu Jonadab a nawl an ngaih ning hi cuai thlai tuah u law zeitluk in dah ni nih hin an pu nawl an ngaih i zuthaw sathaw vialte an kaltak i inn ṭha lo ṭha vialte an kaltak i nannih ka mi Israel mi vialte hna ka bia zei in nan rel lo ning le ka nawl nan ngaih lo ning hi tiah cu Rekha te innchungkhar khar i an pu biacah nawl an ngaih ning le Jeremiah nih tete khaan bantukin Israel mi hna nih Jehovah bia an ngaih lo ning kha cuai a thlaipiak hna. Zohchunh awk tlak ah cungah a hler hna i Israel cawnpiaktu innchungkhar khar ah Bawipa nih tahchunhnak ah a lak hna. Pathian minung hna, Laimi nih kan uar cemmi cu zudin a si. Laimi cu kan sifah lio ahcun zudingmi kan tlawm deuh nain khua kan hung sak khawh deuh paohpaoh ahcun zuding lo cu kan tlawm te. Cozah rianṭuan kan si si ahcun rian fate kan tlaih chung cu zu kan ding lo nain kan reng a hung ngan deuh ahcun kan hmai a phaw dih i kan hnar a sen dih i zuding mi ah kan i cang dih. Laimi hi zu kan duh taktak. Siangbawipa Laitlang a rak kal lai ah biaro bantukin a rak chimmi cu Laimi nih nan duh cemmi cu zu le miruak hi nan duh cemmi a si tiah a rak ti bantukin nihin ni tiang kan i thihpimi kan i nunpimi hi zu a si ṭhiamṭhiam rih ko. Nihin kan Hakha chung zongah nu he pa he zu ding lo. Chin Myota nih phan lai kan thawhlawm khawl pawl vialte zong kha zu ding lawng tein si lai i bawlung grawng ah kan kal lai i kan dikon kan Khrihfa pa vialte kha zu an ding ciammam lai. A thaizing ah cun thawhlawm an khawl ṭhiamṭhiam ko lai. Puai hi tam deuh ngei u selaw Laimi hi zu lawng te a ding ding kan si. Pathian minung hna, Pathian Jesuh dawtnak na hngalh hnu ah hin, Khrih khamhnak na co hnu ah hin, cu Jesuh nih an dawtnak, dawtnak nih cun na nun hi zeitluk in dah an control ve i na duhmi hi hnu ah an chitter. Jesuh dawtnak na teh ruangah hin, na theih ruangah hin zeitluk in dah vawlei thil na kaltak ti hi tuzan i Rekha te innchungkhar kha nih a kan zuamcawhmi thilnung cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cuti i zuding lo tein an um tikah a donghnak bik caang 19nak na rel si ahcun Jehovah Pathian nih a thawh i Israel Pathian Jehovah nih a thawh i Nadab Jonadab Rekha fapa cu zeitik hmanh ah ka hmaika i a dir dingmi minung a chambau lai lo tiah a donghnak ah Jonadab tefa Rekha fapa Jonadab tefa cithlah vialte. vialte kha biakamnak thluachuah a pek hna. Zu nan ding lo i nan pu biacah kha nan pu rovuihmi kha nan ngaih peng caah ka hmaika hin nan techin nan fapar chungin ka rianṭuantu dingah Rekha te innchungkhar kha Pathian rianṭuantu tlak an um lo timi Pathian rianṭuantu dingah chambau lo tein ka hmaika hin a zungzal in a zungzal tiang nan dir lai i ka rianṭuan ah hin nan i tel peng lai tiah bia a kamh hna. Pathian minung hna zudin lo le Pathian ṭihzahnak i thianghlim te um hi Pathian nih thluachuah a rak pek mi thil le nun tampi lakah ai telmi pakhat a si ti hi tuzan ah Pathian bia in thazaang pek kan duh hna i Pathian dawtnak kan hngalh hnu ah cu Pathian dawtnak na hngalhnak nih cun zeitluk in dah na pumsa duhnak kha hnu ah an chitter. Cu lakah kan nun i thil sual a chuahpi bik cemtu, kan nun ah rithainak a chuahpitu, ningcang lonak an umtertu, porhlawtnak sivai, sopawtnak sivai, cung i i kaiternak sivai a simi zu hi thianghlim tein hnu ah chittak i nun hi rekha te innchungkhar kha sinin cawn a tlak bakmi a si. Pathian mi hman paohpaoh biakam hlun na zoh si ahcun thianghlim tein zutawng lo tein a ummi minung tampi an rak um hrimhrim. Cucaah Pathian nih zudin lo, wine tawngh lo thianghlim te rak um hi amah ṭihzahnak langhternak i lam tampi lak i lam pakhat a si caah Rakha te innchungkhar khar hmanh nih an pu biaro an pu biacah kha chan vialte chung an zulh i an nunpi a si siah cun Jesuh thisen in tlanhmi Fapa thisen in tlanh i zungzal nunnak pekmi fanu thiang le fapa thiang hna nih hin vawlei ah ningcang tein zutu rit loin thlarau tu in khah i vawlei ah kan nun hrimhrim awk a si ti hi tuzan ah thazaang pek kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Amen.